Kardom, don atum, pini nanglitum athengno isi arsik-jit alamthe aphuthaksi neli chethan nangtum. Labang ke pu henlo, le Karbi Anglong media atum aphan Team Karbi Anglong atum ot thip ma, mate control thip ma, labangso aphuthak ilitum arju memelo. Lapen labangso alam aphuthak kepaklang ajoine, inut banghini media atum neliphan ning nang-oilak athek mene, lapen kevangjilang arni neli news alanglitum cover bedet athek mene. Bonsetame non apor ke ilitum arjujedet jokjedetlo. Karju nangkok angdeng si vangjulo ilitum. Chihek pen chethan damlo pulotangte, lake padu chinilo, media lo pulotangte, four pillar of democracy si pulo. Lapen democracy kapareng verji ke alanglitum thedung arpu do. Lapen ilitum kachinidam kenangsot, media atum a-role lake jakong kedo atum aphan karju lapen rat aphan ke pacherok tokji aphan ahokpet abirta kapaklang lapuson henlo. Bonsetame isi ningduk meme alamthe mane pu henlo, je non malom alanglitum ahokpet abirta kapaklang nangji pu adim along ke-ongdung ke, jong CM akehai abang opposition parties atum le punon lapen social organization atum le punon, CM akehai abang jongsi karju pasodak pulo pulotangte halabangso media abang ke cover bedet titi labangso news. Lapu-an chot kali, alanglitum cover pusetame aphi abang ke chedelete pet lapuson atheklong longlo. Bisar alam kedamtang arni ta ilitum thekpon longlo. Congress atum pen setame CBG aphuthak alanglitum alamthe paklanglo. আগতে খালি শুনিয়ে থাকোঁ, আম্বানী আদানী ক'তবা এয়াৰপৰ্ট দিলে, হা, ক'তবা চিপৰ্ট দিলে, ক'তবা ৰেলৱে দিলে, ক'তবা হাইৱে দিলে। এতিয়াতো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ট্ৰাইবেল লেণ্ডতে আহি পাইছে। নেপিয়াৰ খেতি, ক'তবা একটা ফেক্টৰী সৰুকে খুলিছে। Halatum setame a-news abang, pina neli amen pudam itum telo, a-news channel chechini pu alanglitum ta. Hala le alanglitum setame halabangso news chedelete lap lapuson si theklo. Lapen aphi jong vangthulo, Khorsing Teron sir atum arnisi ajong lang alanglitum asong JCCPA pen. Rat thangnat kachini avepinsi Karbi Anglong Autonomous Council pen Ambani angbong MOU kachetok along chekroidun thekthe JCCPA. Kedamtang Vosik niphai 12 arni Taralangso Kajirong Hangpi Memorial Guest House Conference Hall along Karbi Anglong Autonomous Council lapen Rila Karbi Anglong alang hadak along ta isi pherangke amei phailo. Halabangso arni ta live video kedam pen chenglo. Kaprek kaprek news channel atum ta alanglitum YouTube channel along lapuson ke-upload dolo. Setame aphi abang ke hala live ke-upload atum ta chedelete ik lap. Lapu-an chot hala YouTube along setame delete ik lap. Lapen pini hejong ta ilitum theklonglo, Congress party pen ako kepha do. Halaso ahut setame news abang censor thip mate paklang kledet lapuson si theklong. Lapu-an chot kali, kedamtang arni inut Sonjit Kramsa pu abangphu setame Team Karbi Anglong atum kagunda ketheng kechok ahok alam kaningje ajoine ketheng kechok ajoine halaso ahut ta alangli kesung kepho alam paklang iklo setame media atum paklang ikdet, aphong aphong lo lapuson kedo. Lasi non apor ke ilitum arju memelo. Media atum aphan kether kehap dokok ma Team Karbi Anglong atum. Jongsi kether kehap le dokoklo pulotangte media atum non apor kachepangtang kenangsotlo, lapen laso keber the pajutang aputhak ke alanglitum ase kachepisi me. Lapen alanglitum chematha ik nangne, alanglitum kesung kebon alanglitum inutvet puke. Alanglitum kosonma rat along karjapdun kedamtang arni, son athak hamphang asong no rat atum puno alanglitum la arjapdunji. Lapen jongsi kether kehap kali, akaprek dokok pulotangte labang ke kopi ajoine ma pulotangte chethan ik daksi me, lapen jongsi lapusonsi alanglitum news delete pet, delete pet le klembom nang pulotangte kevangjilang arni abang ke rat det atum setame cherok tok abang avedetpo. Lapen alanglitum aphan setame akaprek matha ik rongji, lasi alanglitum media puke India detpi along ke aman thedung apot, ningthe lo kevangjilang arni setame labangso aman abang alanglitum chebiverpo pusi. Kardom.